Aquí está tu regalo. Meditar es como disponer de un ayudante que se encarga de limpiar nuestra casa mientras estamos de viaje y así encontrarla limpia y fresca cuando regresemos. Ese aliado es el silencio. ¿Puedes estar en silencio en medio de lo que parece ser el bullicio de tu mente? Te aseguro que sí. Probemos. Probemos simplemente a estar sentados con los ojos cerrados, haciendo nada, sin imaginar, sin visualizar, sin controlar la respiración, sin música. La mente va a seguir pensando, porque la naturaleza de la mente es pensar como la naturaleza del agua es mojar. Sin embargo, podemos permanecer en medio de un silencio que abarca todo eso, simplemente haciendo nada. Sentados, ni posición de loto, ningún lugar especial, simplemente que podamos estar aproximadamente 3 minutos haciendo nada, en silencio, con los ojos cerrados. Comencemos. Tomamos una suave respiración y abrimos los ojos. Y bien, ahora básicamente
¿Qué diferencia notas en este momento en cómo se sienten tu cuerpo y tu mente? Es una ardua labor al principio, la labor de hacer nada. Sin embargo, esta inversión en tiempo que puedes realizar nomás abrir los ojos cuando despiertas y un poco antes de irte a la cama, puede contribuir notablemente a ir aquietando los pensamientos. Porque, como ya te mencioné, nuestro cerebro se encarga de poner orden en el desorden y darle sentido a lo que aparentemente no lo tiene. La mayor parte de las veces, los asuntos se resuelven por sí mismos si no interferimos. El silencio es tu aliado. Y dentro de tu mente existe un silencio mayor que el simple silencio de no decir nada. Ese silencio pone orden en el desorden y permite que le encontremos sentido a lo que aparentemente no lo tiene. Soy Mireya Delirio. Recuerda, esto se trata de ti. Nos vemos en otro momento.